Hoya cyangwa se Full Hoya ni equipe nserukira igihugu ya Espagne bariko barakina n'igihugu ca Denmark ngira ngo batari bake mwabonye umusore yasose ariko arashendagiza biza gutera nabwo ba equipe ya FC Barcelona ndetse bahita baninjira muri contact direct no mu guserukira igihugu Full Hoya na Chanchan staff medical barabasaba bati bikunze umusore nagaruke mu gisagara ci Barcelona kumugora ku munsi w'ejo nibwo Lamine Yamal yava mu guserukira igihugu agaruka Barcelona aza kuba yitabwaho n'abaganga ba equipe ya FC Barcelona amakuru rero aza kuba soka ndetse n'ibipimo nako nyuma y'ibipimo yakorewe umugabo yitwa Lamine Yamal baza gusanga afise cyitwa surcharge musculaire sigura ngo uburuhe muri make n'uburuhe ibiza gutuma kuri match ya Sevilla muri weekend bafise uyu mugabo yitwa Lamine Yamal equipe Barcelona ishobora kutamubona muri makari incertain kuri match ya Sevilla kuko ibipimo byerekanye ko afise uburuhe cyitwa surcharge musculaire ashobora gusiba urukino rwa equipe ya Denmark ku myaka 17 nkimara kubona kino kintu nahise niyumvira uburyo Lamine Yamal karakoreshwa muri equipe ya Barcelona akongera agakoreshwa mu guserukira igihugu wa Espagne ku myaka yibo 17 gusa yamaze kuba bitumwa ko hariho hose ariko arakoreshwa ku muvuduko mu nkino zikomakomeye cyane kuno musa ama-championnat d'Uburuhe ngo Ligue des Champions musi ikikina mu buryo bwanyi bari experiment bariko barasaba grève bariko baranavunika by the way kuko nimbura musi si umupira amaguru maze gutakaza Lucas Kante wa Man City gatakaza na Dani Carvajal biganagara kuno musi abakinyi bararusha cyane kuri myaka 17 uziko mu gwiserwa rwa Espagne Burundi ariho uri kurakogwa ko cyane mari petit dergama cross cyane bavuye muri Elan abakinyi bagarutse mu migwi yabo bashitse gutangura ama-championnat bariko barakinishwa ku myaka 17 nase ntangorogirwa ku mugabo yitwa Lamine Yamal je bari bimenyetso byuko vuba cyane nawe ashobora kubagira imvune ikomeye cyane ku myaka 17 gutanguriye ibi bya surcharge musculaire akava mu guserukira igihugu n'umusaba incertain kuri match ya Sevilla muri weekend twabonye kandi kuri munsi uko bigenda kose ni umwe mu bakinyi Barcelona iburikagira ikibazo uko bigenda kose ku myaka 17 ntihageze ko acyangura kuruhiga umwana muto cyane nanabonye umugabo yitwa Luis de la Fuente abanyamakuru bamaze ati nta kuntu mwaba muri ingene muzoruhurira Lamine Yamal yabwiye ati jewe ivyo kwiga kuruhurira Lamine Yamal si equipe y'igihugu ivyiga mu gihe agenda marana umwanya muto ari abamarana umwanya munini ati mu gihe agenda marana umwanya muto ari abamarana umwanya munini ivyo bigomba kwigwa na FC Barcelona agenda muronka hake dufise inkino tugomba gutegura zimeze neza zikonta kubikombe erega din parugiye kuraba rimwe na rimwe n'ivyo de la Fuente afise raison Ligue des Nations nibo bayifise agomba kuba mbere mwitsinda rimwe kugira ngo aje muri quart de finale demi finale kumbura yiyongere bo mwino zose kuri we zirakonta hajemo qualification ya mondiale zirakonta hajemo qualification ya Euro zirakonta bivuze avec iyi trêve internationale sigaye ba buri kwezi ugasanga novuga ngo umugwisako ugomba gukina inkino zikonta cyangwa inkino za kivandimwe zirimo ugomba kuzifata hose mu kinyi mufisi iminsi 5 ubu treve mu mezi 3 mu kinyi mufisi iminsi 5 uri umumenyereza wisanze ufise match zibiri zikonta birakunda kuza kumujera uri umumenyereza mu gwisako ubu treve iburaya nta nkino za gicuti zikibaho kuvuga ngo treve inkino za gicuti ubu ziboneka niba uri hasigaye ukwezi binjire muri turno kanaka igikombe ca Burayi cyangwa igikombe c'isi nukuvuga ngo uno munsi nimba habaye novuga ngo iyi treve international baba baje gukina ibari Ligue des Nations gato tukurikirana sasa duhite tugaruka tunakomereza aho tugeze Safibu iramenyesha isaha ni saa 4 z'ijoro unyoye ji safi usinzira neza unyoye ji safi usinzira neza cyane isaha rero imwe z'ijoro zimaze kuba zuzu neza cyane muri studio zacu za 97 n'ibice bigera kuri 3 muri kino gano cyacu sports zamcekuru no mu Guhabwa bona ko ibintu bikimeze neza cyane turi kuri Lamine Yamal bugere karakoreshwa muri equipe ya FC Barcelona cyane ko amaze kuba ashobora kuba afise imvune muri kano kanya ku myaka 17 cyari cyo kibazo niko ndabaza bona Azadi ku myaka 17 yibuno munsi kuba ari karakoreshwa muri equipe yiwe serukira gihugu agakoreshwa cyane yagera kwa Barcelona agacongera agakoreshwa cyane kuri no myaka yiwe 17 nivyo abarudi bavuze ngo ugomba gukora ukiri mutoya afisa amarasha shushe ariko twabonye ko inkino muri kano kanya ku mugabane w'Uburayi zamaze kuduza urwego
urwego ruri hejuru cyane kuri myaka 17 gutangura kugira zino mvune zikitwa uburuhe surcharge musculaire yabigiriye muri equipe nationale ariko kandi bigiye tunazi ko na equipe Barcelona ifite kwa Barcelona washagira surcharge turetse n'ivyo bya Barcelona gihina ifite n'amateka mabi mu giserukira gihugu kuko no musi nimwe muri equipe burira cyane abakinyi babo mu giserukira gihugu n'abandi barababura ariko cyane novuga ngo ni equipe igomba kwisanga kenshi bivanye novuga ngo nuko arimo muri equipe ifite ishoye y'umupira w'amaguru rikomeye ariko kandi rimwe aba Espanyol benshi umwana yexploge akaronka umwanya muri equipe nka FC Barcelona mu nkino zikonta biragoye ko igihugu avamo kitamukonta ko egare uko wowe nimba mu bu producer kenshi bagirwa amahirwe yo kwiyempoza cyangwa yo kwerekana bakiri bato naje no mu giseruka y'igihugu arajewe nyine akiri uwo muto bitume yisanga afise inkino nyinshi ku myaka mike kuko unamusi ugiye kuraba fatiyo Espagne nyine unamusi ni equipe dufata mu myaka 4 iduhaye abakinyi 3 4 5 barenga bari capable yo kwinjira muri equipe nationale bari munsi y'imyaka 19 fata karo kuri Pablo Gavi fata karo kuri Pedri Gonzalez fata karo kuri Lamine Yamal fata karo kuri bano ba Pau Barsi ba Alejandro Balde nabandi ni equipe yinjije abakinyi bakiri bato benshi munsi y'imyaka 19 muri equipe nationale ibi biragoye ko no munsi ufa kwibona hagiye atandukanye no dufashe nko muri equipe de France umuntu ariko arinjya vuba yitwa kari umwana naba baba Eduardo Camavinga naba ba Aurelien Gianni Chouameni mugabo nabura bona uburyo binje badakoreshwa cyane Camavinga ugeza mu namwe narabatitire muri equipe nationale y'abafaransa mugira Lamine Yamal yamaze kwatenda iskitabo uno munsi Alejandro Balde yavunitse yitwa ko yamaze gufatisha ari wazosubira Jordi Alba buriya aba ba Grimaldo baje kwiyempoza mu inyuma yaho novuga ngo bagiriye saison nziza muri equipe ya Bayern Leverkusen buriya kukurera aje kwiyempoza mu nyuma sino muri equipe nationale ya Espagne bari batsangwe kubona deja ko umwana azwi ku izina rya Alejandro Balde wazosubirira uno mugabo azwi ku izina rya uno mugabo azwi ku izina rya Jordi Alba yamaze kwaherekeza ari muri Major League Soccer bwo kandi n'ubu nibirarangira musore n'ivyavuye mu mvune kandi tiri ya treve yo mu kwezi kwa 11 tuziko uno musore nabana yakina kuri no gwego dora Fuente atazomwikorako yejo canke ijeje azomwikorako zino ni challenge equipe igomba guhura nazo mu gihe iri muri no context yo gukoresha abana bivuga ngo bakiri bato kandi babwirizwa kubabura vyanga bikunda Chris uri mutu kiningino nyinshi uri boko expose ku mvune gusumba uwundi kuko na rabari bigiye bitandukanye ariko hano haraza kujamo kumujira kwa Afrika muri equipe ya Barcelona cyane ko ari hamara umwanya munini nkuko dora Fuente yabivuze nimuza kumbaza ngene umukinyi shobora kumujira mu gihe jewe ngiye kumarana iminsi 10 mu gihe Barcelona umwanya muremure ariko ku munsi wa gatatu hano haraza kujamo gerance y'umugabo yitwa Sid Afrique muri equipe Barcelona agomba kujira umwana gute ku myaka 17 kugira ngo amurinde zino mvune ku munsi wa gatatu twanabigaruse ko reka nagwa karuriro uyu mugabo azwi ku izina rya Dieter Flick bwa mbere mwibuke ngo yari muri equipe itashoboye kuyimuha amafaranga yojana ku isoko nko abishaka kabiri ari muri equipe abakinyi yitwa ko Afise b'abakadre bari capable yo kureponda preza mu nkino zikomeye yinjiye muri equipe bose bagwaye ndavuga uno mugabo azwi ku izina rya Ronald Araujo muri defense Frenkie de Jong wongere ko Pedri nawe yarakiri mu mvune hariya Pedri yagize imvune muri Euro 2020 ni Euro baheruka yaragize imvune oya imvune yinjiye na Euro 2020 niko ndavuga Flick kuva atangurana na Barcelona yasanze Pedri agwaye asanga Araujo agwaye asanga De Jong agwaye asanga Gava agwaye asanga Andreas Christensen agwaye asanga Christensen agwaye sivyo aza kuagaruka we bacana subirayo asanga Alejandro Balde agwaye kuko Alejandro Balde nivyo batangura saison nawe yaramaze saison presque adakina abo abakinyi bari bitwa ko twotangura gukonta nk'abakadre ba equipe ya Barcelona asanga bose bagize gute amagara yabo yifashe neza muri uwo mwanya ikintu cyambere agomba gukora Flick agomba gukoresha abafise mu bafise rero yisanze harimo element iri capable yo kudebloka situation ya buri match acakorika urajera Lamine Yamal mu gihe dufata karongo no munsi fata uburyo yatanguye championnat akina na Valence ava kwa Valence yakira Bilbao avayo aja kwa Rayo Vallecano avayo yakira Real Valladolid bongo niburi ugiye kuraba uburyo Flick yatanguye iganwa ari kuri pressure yuko adagwa amahirwe yo gutwara kino gikombe kabiri atangura iganwa yitumenyereza buza abakinyi benshi par rapport y'imigwi bagwanira igikombe ndavuga Real Madrid na Atletico Madrid peut-être iyo yari pression ituma nimba ronse Rafinha canke Yamal canke Lewandowski abo barakora nk'umutima byanga bikunda kugira ngo bikunde equipe itangure nko mu rusaruro ifisa niba bura biraza kuba ariko no munsi dufata karuri
umugabo witwa Flick twotangura kumusaba kujera umugabo witwa Lamine Yamal kubera uko uno munsi c'est presque possible par rapport yuko bitashoboka mu ntambwe zose ko bagiye batandukanye bariko baragaruka. Erega uno munsi nakunze kuba ndabivuga abakunzi ba Barcelone ndetse n'abakunzi b'inkino muri rusange hari mukinyi baba bafise wundi bavuga ati uyu ni intouchable, tukibagira ko nta mukinyi aba intouchable agomba bari Lionel Messi no munsi yuvuze intouchable adakogwa ko basi atobura mu kibuga komeye sivyo no munsi football tugezemo no munsi ariko twarabonye ko ari abakinyi babura mu kibuga naho yo bakoma mumenyereza akamwicarika ariko akamumenyereza akaza kubona yuko ati uyu mukinyi nubwo namwicaritse nico gituma yarafise goma kumaza muri no match nico gituma umumenyereza mwiza iyo mvuze mwiza ni Pepe Guardiola nico ngomba kuvuga niwe maze ukibonana nico gituma umumenyereza mwiza ategura mu bench nk'utangura mu kibuga kubera ko nubwo atoza ariko ni niveau yiwe arakora couverture kona ngo nimba mbuze Lamine Yamal haje Fati haje Torres ariko nariko ramivya Lamine Yamal ariko ari ivyo ariko ramavyo tuma equipe yanje itsinda. No muzi football moderne twisanga turanka amajournée FIFA menshi ugasanga bariko baja gukina inkino nyinshi UEFA yahinduye amaforma y'ama Champions League igikombe c'isi c'imigwi ukabona ni wa mukinyi arinze yitwa ko ari wahetse equipe ari we bagenderako equipe yiwirinze yisanga muri Champions League ikisanga muri Championnat ikisanga no muri Mondial de Club arariska kuzoheza seza kinyi match zirenga 80 canke ijana. Urero Lamine Yamal ni umwana premièrement ni umwana agifise vyinshi imbere yiwe vyo gukora. Hano hagomba kuba gérance y'umugabo yitwa reka diete zansuke gusumba umuntu wari we wese. Iyo gérance je ngomba ko tuganira ko iragomba gukorwa mu buryo bumeze gutya. Je Lamine Yamal muri Barcelona. Reka dufata karorero. Mu no muzi Barcelona tuzi kwifisa ubusatirizi bwa Rafinha, Lamine Yamal na Robert Lewandowski. Rafinha afise iminota amajana 31 mu nkino 11 Barcelona maze gukina muri no season. Niyo mukinyi yakinye cyane. Lewandowski afise iminota amajana 894. Mugiye Lamine Yamal afise iminota amajana 879 bivuze ngo nubundi ugiye kura mu busatirizi bwa equipe ya FC Barcelona muri bano batatu bakoreshwe cyane Yamal niwe yitwa ko yakoreshejwe buke parapuro y'abandi. Erega mugabo yakinye iminota amajana 8 na 79 niyo ndiko ndaza rero nukuvuga nimba ari yakoreshejwe gatonyi muri trio d'attaque ya Barcelona unibuke ngo niwe vize n'imyaka miki gikwiye kubungwabungwa gusumba abandi. Reka nico ndiko ndaza ngo kwerekana Flick rimwe na rimwe yarakoze gestion y'uno mwana en fonction yabo yarafise dufashe ubusatirizi bwa equipe FC Barcelona Ansu Fati yaragwaye sivyo Toni Fernandez nakoreshwa umugazi w'izya rya Ferran Torres arakoreshwa abantu bakidoga ugacongera ko Paul Victor ugiye gukina match ikomeye swati rakoroye canke watsinze match mugabo ufise igisindo kimwe canke ibitsindo bibiri ubona ko bigishoka ko equipe adverse ikugombora hamwe Osamar urasora Lamine Yamal mwibuke ngo hace hongeramo kandi kuko ino equipe FC Barcelona yatanguye sezo idafise umukinyi yitwa ko akina hagati ko nimero 10 areponda preza ivanye byo Barcelona ikeneye Daniel Olmo atari bwandikwe Pedri Gonzalez bigaragara ko amagara yiwe atari yifashe neza ukongera ko navuga ngo nabano bana nka ba Pablo Torre bigaragara ko rimwe na rimwe mu nkino ziri beaucoup plus objectif utari kubatuma biba ngombwa ko mumenyereza rundi isanga muri balance yo kugarukana Rafinha hagati mu kibuga agarukanye Rafinha hagati mu kibuga bivuze ngo nimba deja ufise pan ituma ushobora gusambura usatirizi bwa Rafinha agaruka hagati mu kibuga uyongere ko yindi pane kandi ugire remplacement usore Lamine Yamal udafise umukinyi udafise effectif kuyikwemerera ivyo navuze inkino bari bafise uburyo zari zikurikirana mugabo uro muzi dufata karorero nico tubambwiye ni Flick tugiye kuraba mugabo mwumve ngo bwa mbere no muzi ari profile ya Yamal afise yo kuba rimwe na rimwe iyo Rafinha imwankiye Yamal yo bikora ivyankiye Lewandowski Yamal yo bikora nkuko Lewandowski nawe azati binyankiye Yamal ndamufise uramuzi turavye kuri tapi vert ni presque abakinyi bari capable yo gutanga ibintu equipe bakeneye ko mu mwanya wose rero muri uwo mwanya duca tugaruka tukanaraba mbega uno musabano nabo ko batiyumvira ku buryo kundewe yarakorejwe muri defense ni nawe mukino musi yakinye cyane gusumba abandi muri effective equipe FC Barcelona iminota yuri nyuma miki yarafinye ni difference y'iminota nka 20 ko abantu batiyumvira kuri kunde ugira ngo kunde nuko akuze wowe Barcelona no musavunitse ito bihombe mugabo uno munsi kujera kunde byari bigoye kumururira byari bigoye equipe yakinye inkino zikonta
muri effective no n'ibindi bigiye bitandukanye ariko no munsi uraza kuva tubigaruka ko umwana agomba gutangura rimwe na rimwe kururirwa mugabo mutibagira ko kumururira biragoye kubera yuko profile Afise iteye ubwoba uno munsi ruza kubwira mumenyereza wa equipe ya Real Madrid muri 2020 umubwire ngo Vinicius aracari muto na myaka 25 arakwiza umubwire ngo aranshira match ya Man City akina na Barcelona akina na Bayern agire gute ngo arure Vinicius Junior na 2020 Vinicius na afite imyaka 21 ya ku myaka 21 waruye ngino Vinicius Junior yakinye Hazard nivyo difference ya 17 na 21 irahari ariko d'une part effectif nibe Barcelona irimo byaratumye umenyereza agogwa no kujera Lamine Yamal please uno munsi profile umwana Afise biragoye kumujera Lamine Yamal uno munsi bagomba kumujera vyanka bikunda kuko reka agenda gwa wewe ni kazoza ka equipe kakure gusumba aba bakinyi nka Robert Lewandowski na Rafinha ndagwa karorero ucubananiza ko ya kuva gerekezo ya 23 ukwezi kw'icumi kuvuga ngo ku munsi azoba ari ku munsi wa kangahe gerekezo ya 23 reka dufate kuva gerekezo ya 20 si ku munsi w'Imana kuva gerekezo ya 20 ukwezi kw'icumi uyu Lamine Yamal yitwa ko atangiye kugira uburuhe Barcelona muri La Liga irakina Sevilla ikina Bayern rukino rugira gatatu go muri UEFA Champions League ikina El Clasico muri La Liga ikina na Espanyol Barcelona derby yo mu gisagara ci Catalogne bace baja kwa Creve na Zvezda no kuvuga ngo ni hariya muri Serbia bace bakigwa na Real Sociedad y'aba basket bavuye ngaho bace baja muri trêve internationale uvuga ngo no munsi Barcelona ifite inkino zitanu zikonta inkino zitatu muri La Liga zikomeye Madrid, Espanyol, Barcelona ndetse na Sevilla na Sociedad banashimye na Sociedad inkino zine muri La Liga zikonta please urukino gwitwa ko rukomeye gwa UEFA Champions League please nundi rukino bashobora guprenara legere muri UEFA Champions League mugabo barutakaje bishobora kwakora please guca basubira muri trêve internationale mu kwezi kwa 11 erega ndakwereke aho na Barcelona ukine na kora na Madrid ukine na Bayern ukine na Real Sociedad ukine na ande uri kuri pressure yo kurondera La Liga uri kuri pressure yo kwitwa neza muri UEFA Champions League igihugu kiri kuri pressure yo kurondera iyindi Ligue des Nations please ama qualification ya Zaire n'ibindi bigiye bitandukanye na Mondial 2026 Yamal aricara iki kibazo tugira ni kimwe hari umukinyi explose ku buryo umuravye ubona umengo biragoye gufata navuga ngo risk yo kumwicarika ubwo risk ifatwa n'umugabo yiyumva yiyemera akavuga ati genda umugabo ntibamvugiramo mugugaruke ku ijambo rya Zavi ariko kandi garuke ku ijambo rya Zavi uzosubirira idosufire kubera yuko adatanze ibyo bamukeneye ko aziruka ivyo gatorandri niko bimeze hano hose kuko n'uberutse Pep Guardiola yavuze ati umumenyereza egare gutsinda iyo udatsinze vyakunaniye gare uragenda harazunda bishoboye ariko navyo bamaye akazi warakemeye tagashoboye tipa naho je ngomba ko tugaruka rero kuri gestion yiwe dufatire kuri effectif from l'équipe Barcelone Afise dufatire ku bakinyi Barcelona no munsi Afise na cancana muri secteur offensif muri secteur y'imbere dufatiye kuri yo effectif Barcelona Afise uno munsi birakunda ko Yamal aruhurirwa n'umugabo witwa Ansi Jet Freak nubwo kuko harimo kurura umukinyi mu kudatangura match ariko kandi harimo kurura umukinyi kumva ngo yakinye match ku mutama ngiri yosohoka nabonye abantu ku munsi w'ejo bavuga ngo coach wa equipe nationale hama mu rugamba arafikina kana kimana bienvenue kwamusohora kenshi muri match ngo kana atakosa arakora ariko ivyo hari aho biva kuri tactique umenyereza yifuza kubona mu kibuga rero je ngomba aho ngomba ko duhagarara tunaharabiri gatoya twisunze effectif cyangwa se groupe y'abakinyi ba equipe ya FC Barcelona ku ruhande rw'imbere cyane ko bamwe mu kanya gato turanabigarukako bariko baragaruka birakunda yuko Ansi Flick akora gestion y'umugabo yitwa Lamine Yamal n'imiburi buri ku motsa 70 umwana akaba yosohoka akaruhurika kwa Barcelona mu kujera Lamine Yamal nivyo nasaba uno muzi nivyo nasaba no kuvuga ngo minota 70 asohoke hari ni match zikomeye no muzi Lamine Yamal atotangura mu kibuga bagatsinda kandi bidakuye ngo niko baratari grand joueur amaze ko mukinyi w'icitegererezo afasha vyinshi Barcelona mugabo no muzi Afise squad yagutse ku buryo yaba Lamine Yamal yoruhuka yaba Rafinha yoruhuka wana shaka binabaye ngombwa yo baruhurira rimwe sero n'uburemere match Afise naho rero randica tuza birakunda ko Barcelona musi yisanga muri no interval ya kuno kwezi kw'icumi vero kw'icumi nari mu kugira gushika iyindi television ndishikiye ko Barcelona garuka le 11 z'ukw'icumi birakunda ko kuva iyi television heze uno musi
gushika indi treve irindi garuka turavye inkino Barcelona ifise birakunda ko ari urukino Barcelona izo ifise gwitwa ko goroshe haba muri La Liga haba no muri UEFA Champions League ariko bakenye gato kubakenye Barcelona ifite imbere bafise Lewandowski bafise Rafinha bafise Lamine Yamal bafise Torres bafise Ansmani Fati bafise Ansmani Fati banafise Paul Victor ndetse no witwa Toni Fernandes uyana nakinishwa by the way Toni Fernandes mu bandi bose bari muri equipe ya Barcelona yaba Fatara amaze gukina yaba Paul Victor amaze gukina yaba Ferran Torres amaze gukina ndimo navuga kuri secteur offensive bakinyi bimbe nanumwe atarakena gushika muri kano kanya dufate kuri bana bakinyi birakunda ko Lamine Yamal aruhurirwa muri equipe ya Barcelona kwa Barcelona dufatiye ku bakinyi no munsi bafise jende mezango a 100% Lamine Yamal birakunda ko aruhurirwa gute equipe yamaze kubironka faveur medicale yigaruka ry'umugabo yitwa Pablo Gavi yamaze kubironka faveur medicale ya umugabo yitwa Daniel Olmo na Firmino Lopez urafise kuvuga uti Lamine Yamal ngomba kumubika equipe cikina mu buhe buryo Rafinha cagaruka ku nimero 7 Daniel Olmo agakinishwa nk'umuvo Elie canke Ansmani Fati agatangura ku 11 mu gihe uyu mugabo yitwa Daniel Olmo amaze kuba akoreshwa nk'umuvo Elie urafise kuzana Pedro agakina nko mu nimero 10 mu gihe Gava bari mu kibuga nimba Gava ruhuza urafise gukinisha muri hole y'aba double casere y'aba Frenkie de Jong na Pedri Gonzalez Firmino Lopez agakina nimero 10 Robert Lewandowski akataka no kuvuga ngo equipe igumana za nguvu Lamine Yamal nubwo yabadahari hari igitakara mugabo nicoboza ko batsinda equipe ya Sociedad Lamine Yamal batamufisa abandi bakomeye reka nicoboza ko batsinda equipe ya FC Sevilla igaruka Hazard yavuze ikintu ciza karatari equipe ya Bete Noire ku yindi apare yuko Barcelona isumba Sevilla gukomera ni na Bete Noire kuri yo Barcelona gutsinda Sevilla ni ibintu bisanzwe kururira umugabo azwi izina rya Lamine Yamal no munsi avec igaruka ry'abakinnyi bagiye batandukanye birashoboka bwo jana ndiko nagaruka ni uburemere bw'inkino Barcelona ikirakira ndabona Yamal aruhurirwa cyane yatanguye match agasubirirwa bivaye na context ya match gusumba kumva kuno munsi tuzobona umugabo nka Flick atagiye gukina dufataga nka Valladolid kuko Valladolid no munsi avec effectif Afise agiye gukina nka Valladolid yovuga ati nuko nabikoze kuri Osasuna Yamal Rafinha n'abandi bagiye batandukanye Yamal no mukinyi mwiza amaze kugira profile y'abakinyi bakomeye mugabo nitwirengagiza Lamine Yamal Barcelona mukeneye mu myaka 10 nirimbe Landry mukeneye mu myaka 10 ariyo Barcelona ariyo na Flick ni ibintu bitandukanye ariko Barcelona na Flick donc ubu Flick azobakoze muri yangre yo kuvuga ngo jewe ndabana n'akazi kiwanje ibisiga bigombe bipfese tu kandi no munsi Barcelona rega iraba akazi ka Flick Barcelona iraba none nimba Flick azokoresha Lamine Yamal kuri pression umunsi wo kuvunika bazoca mwirukana umunsi nyene Lamine Yamal yavunitse canke bazomwirukana ariko abaza umusaruro navunika bazomuza byose rero birageragezwa rega nco kintu ariko ndazako byose birageragezwa kandi no munsi urumumenyereza twabonye bafise bafise Espanyol bafise Real Madrid bafise Sevilla bafise Real Sociedad muri La Liga kuri Sociedad uno munsi dufata karoro yasubiye inyuma niyo Espanyol Lamine Yamal ashaka kumurorera ntatangure match urakina El Clasico Yamal akomeye umuciye kuri bench yaho biba binagoye kuko kuri profile amaze kugira ni hamwe unayitsinzwe match abantu barakwicara bakubwira ngo watsinzwe match z'umukiriya akomeye hanze Lamine Yamal nico gituma nagarutse ko kuri Jesu Yamal il y a des matchs qu'on ne peut pas prendre des risques en tant qu'entraîneur nk'imatch ya Real Madrid Lamine Yamal ntiyobura ntiyonasohoka nk'imatch ya Bayern ntiyobura ntiyonasohoka mugabizisiga gusohoka nta match nimwe utosohoka muri umukinyi selon n'ivyo kuratanga en fonction reka mvuge context soit twatsinzwe soit nta risk yo gufata match iragenda uko yogenze umukinyi ndamuprotege gusohora umukinyi bivana na context ya match mugabo no munsi ndiko ndabona Jesu Yamal irashoboka mugabo ishoboka ku bice byinshi kwijana gusubirizwa avuye mu rukino gusumba kudatangura urukino navyo bizova kuke en fonction y'umu adversaire equipe igiye guhura nawe nkuko kuntu yabikoze ubundi igiye abikora kuri Osasuna abantu nibibaze ngo yarakoze amakosa kandi nivyanse kwera Yamal atatangwe canke equipe ni yatsinzwe kwera Yamal atatangwe ahubwo equipe yatsinzwe kwera yuko Yamal adakinye bitakunda kwiyo rotation ibaho yaciye n'abakinyi deja nabo ubwabo babona ko na saison yari kuzorangira bamwe batabonye mu kibuga yari nya mediane presque itabaho yari nya defense uno musi Dominguez umuritumye mu rukino rwa La Liga ngira yo kwikura mu kibuga nikuvuga ngo yagize rotation
bigaragara ko Barcelona izokenera kenshi mugabo imaze kugira effectif uno munsi bagomba bagire avec le retour yabo bagabo bagiye batandukanye. Sinzi ko abantu babitaho iyo Yamal yicara equipe yamaze kugarukana Daniel Olmo birumvikana yuko dufate Daniel Olmo na Ansuman Fati gucubwira Rafinha timze wowe rero koroka ku nimero ndwi ni nawe usanzwe ukina kuko no munsi novuga ko Rafinha akinishwa ari hose. Rafinha gacagaruka ku nimero 11 nako ku nimero ndwi 11 Ansuman Fati canke Daniel Olmo hagati mu kibuga De Jong yagarutse ukamwongera ko Pedro ukamwongera ko Gavi ukamwongera ko Lopez birakunda mugabo kiriya yagize rotation cyasanga ni bikunda bivanye n'ubuto bwa effectif yiwe. Uno munsi rero ku bwanje nibaza ko bayidoye tunarangiza kuri no sije yego Yamal birakunda ko uno munsi aruhurirwa ariko akaruhurirwa cyane kubijanye n'uburyo novuga ngo yosubirizwa mu ngino kenshi gashoboka gusumba kudatangura mukururirwa naho mu bijanye no kudatangura akaruhurirwa bivanye n'uburemere bw'urukina abantu bagiye gukina nako equipe ya Barcelona igiye gukina ariko kandi mutibagira ko des surprises zirabaho shokina na Espanyol bibaza ngo wabitse Yamal igacikubagara wamuza na minota 45 igice cya kabiri bikanga no kuvuga ngo mwandi ko no kuvuga ngo risk ifatwa n'umuntu w'umugabo nta muntu atinya afata risk kuko gufata risk baba ati homboka ikiba kibe mise mwibi ariko twarabonye les grands entraîneurs no munsi arafata risk karayema ya voilà nico ndiko ndakubwira rero Flick ni hano tugomba tumupimira eske Flick aracatatona canke ni entraîneur ukuri yo fata risk akavuga ati Rafinha na Yamal vamwe ngomba ngine hari wandi umusaruro wanashima ya PV ni gutu no musazi ari bugire gestion kuko jendibuka niba no musi madide baragiye muri context yo gutahukana Ligue des Champions gara kuri 3 buya nuko effectif ari byari nziza wanashima kandi Zidane ntabwo yari yayubatse ariko nawe yaramenye gestion kugira effectif zera voilà kwiyemera rero nikindi wibuka ngo hari igihe Zidane ihora sora Cristiano Ronaldo kandi Cristiano Ronaldo yari wa mukinyi ubuze uti nabo kongera 5 twabuze kuri none nisenge canke none nisenge n'amasogonde yoshiramo igitsinzi byanga bikunda Cristiano Ronaldo azoshimira Zidane mu ijanye n'uburyo kariyeri wibaye ndende. Cristiano Ronaldo Zidane yaramugiriye gestion nziza yo kubereka ati nivyo ushaka kuba pichichi mugabo uru rukino ni warukina hari urundi rukino rwo kugwana Ballon d'Or zobusivye hari ivyo akabitahura hari amamatch menshi Ronaldo yasohotse hari amamatch Ronaldo yagenda arahabwa akaruhuko kubera iki Zidane arabiza ati wewe nivyo Cristiano Ronaldo fisa Ballon d'Or ariko nanje naragutanze kuyikora ko ndafise ijambo no kubwira selo ni neza y'akazi kiwawe ariko kandi munibagire Flick no mumenyereza nubwo yobora Yamal sezo yose sivyo ndabwipfurije ariko yubaho kandi abwizwa gusabwa umusaruro mu Yamal avunitse sezo yose bombwiye ati mzee kandi pemporte umusaruro byanga bikora match ya Bayern match ya Barcelona pemporte ugira Yamal utamugira ni match ikomeye ugomba kuzisinda utazisinze azakora makemwa kuri Ego n'umunsi Lamine Yamal nivyo je nkunze kuba ndabivuga Lamine Yamal razibar mugabo yaduze muri equipe bagomba kumugirira icizere gisumba ico bamugiriye yaduze muri equipe igwaye aca dugara umwana mwiza bica biba ngombwa ko bakunze ba Barcelona bahindukiza amaso ku mwana w'imyaka 16 ariko je ntkoza kuko ibikorwa vye byaramuvugiye iyo dugata ariko explosa babara nibagiwe monami ibikorwa vyo byaramuvugiye tuvyemeranye bimuvugira equipe atabandi fisi uno munsi Lamine Yamal yaduga Ousmane Dembele hari bakagumana none munsi Barcelona ikabigitunze Dembele hari kuba risk zi wari kuvuga ngo Ousmane Dembele cyara Yamal akiri ariko Dembele nawe hari ariko rero n'umwanya twamuhaye kuko arabonye umukinnyi ashobora guhabwa umwanya nawe ukoresha nuko yawuhawe ikirero n'ikindi ko niba Barcelona yaduze agasanga nta wundi mukinnyi hari bamuha umwanya akexploser agakina neza ni ikindi ko nza kugusigurira Lamine Yamal yaraduze asanga Ousmane Dembele ariko aravamwo acafata ikibanza agikipinga neza umwana atanga ibisumbi vya equipe iri kwiramuha abakozi ba Barcelona bamugirira icizere kirenze ico bakagombye kuba bamugirira no munsi Lamine Yamal abakira umukinya ava kuri bande tushaka ki bategeza ukimugirira kuko ivyo ari karabera igenda rya Dembele me forme ya Rafinha vyatumye umwana sari me forme za Zavi nacho Merwi l'exploiter nitwari dufise Rafinha dufise no munsi ni dufise Ousmane Dembele umwana araduze atweretse ko ari capable rimwe nabo kudebloka ama situation yuko equipe zimwiyumvirako equipe yabwizwa kumuvyaza umusaruro kino sikibazo cha Yamal kino ni kibazo chaho yadugiye
bica binabagora kumujera rimwe na rimwe bivanye n'ubuto bwa effective bagiye baragira gute baragira sino no musi rero le profil Afise ituma no kumujera bigorana kuko n'umwicari kugatsindwa match ikomeye abakunzi Barcelona baguye ati urasiga Messi hanze barakubaza vuze Messi abantu nibubaze ko nabwiye nanje ndakubaza urasiga utsinzwe Yamal ari hanze nanje ndahagarara no nkwagiriza ibi tuvuga kuri Yamal nimwe ko tubivuga no kuri Rafinha ni wicare Rafinha watanguje Yamal na Lewandowski dufate na fate Rafinha yicaye ugatsindwa match uraza kudusigurira n'ivyo ko yari gestion n'ibindi bigiye bitandukanye ariko wasize umukinya akomeye hanze yakufasha izo rero ni za riske zifatwa n'abagabo Guardiola arasiga KDB bakamubirindura akavyasima akavuga ati twatsinzwe oya avyasima mu context ya urigera ubona Guardiola aja gukina urukino gwitwa yuko ama Premier League canke gomwa kugera kure muri UEFA Champions League Afise KDB bakomera nk'umugeni biragoye mu gihe ni abavuye mu mvune aramuzana mu gihe erega hari ngino twagiye turabona kenshi muri UEFA Champions League uzora bino kaira akunda kugaragara hari igihe umukinnyi biba ngombwa akategwa inshinga gatuma kino go rukino agasubira hari n'ama match menshi nibuka Barcelona yaba yagowe muri Champions League Messi agwaye akava kuri bande tushaka gukora eshofuma atagira ze mu kibuga kugira ngo abadversaire batumo twivunda bitahu ziriya ni context zisanzwe mugabe y'umukinnyi bikunda kumufata karonko kwikaya Mbappe yabaye bakina na Lille nebaza ko Mbappe yarameze neza ijana kwijana yeza ko ameze neza ijana kwijana ari gukina match ari kwitangura mugabo kandi urabe je ndavyemeza kari nka risk kuko bwa mbere bamutwaye abantu bibaza arakina kama gari batifashije na kwe mugabo context ya match itumye ugira gutura mukinishije nuko kuri Lamine Yamal tunabivuye ko tukomeze kubindi ni ikintu ariko ndakubwira rero riske ifatwa n'umugabo nakubwiye ntiyo fata ku match ya Real Madrid canke ya Bayern Dominique ngo avuge ngo Lamine Yamal icero utagwaye mugabo hariho match kugira ngo bashobore kugarda wa Yamal mwiza si Yamal wo kuza gukina Copa del Rey bakina no bukipe bwo muri 4e division si Lamine Yamal wo kuza gukina na za Sevilla ndasubiyemo iya si Lamine Yamal we na Pedro no muzine kumuzana muri Copa del Rey bakina na bwa Ponferradina bakina na bwa Lamine Yamal afise uburuhe ugacumuzana ngo wafashwe n'igihunga ngo muje gukina na Sevilla nturumumenyereza nuko rero bimeze kuri Lamine Yamal na Slawi Eban ubana imyaka 17 umunya Espagne ako kantu Randera Tanjaniranya gukina na Sevilla no musiva ino ko mwabaye gute mwe nimujyanira gato bivanye nuko umwana magara bigaragara ko atifashe ijana kwijana wotakaza urukino rwa Sevilla kurategurwa Bayern kandi birumvikana kuko ni nyuma yo gwa Bayern arwaye gwa Real de Madrid muri uwo mwanya hakufata risk nguzanye Yamal mu kibuga byanga bikunda ngo ufisigiye ungacu kutamukinije kuri Sevilla utsindwa wowe utaramumenyereza mugabo kwa Madrid unamo dufata karo izi pepe physique yabazigaragaye no muzi Barcelona vs Madrid samedi ndazi uko vyanga bikunda iyi risk yari gufatwa kandi Yamal yari gukina match izi ni match ya Real Madrid na Barcelona ni match irengeye kwitwa championa ni match irimo vyose ubukeba irimo birungo vyose no yita gute ni match yo gukura kuri urugwego ikaguteka ku rundi yo kugukura dufata wari wicaye ikagutereka mu kindi kibanza nuko kuri Lamine Yamal bimeze biravuga ko ari incertain kuri match ya Sevilla ariko no kurinda twaraba ko ashobora kuza kuba ameze neza cyane akaba iyo na akoreshwa muri Barcelona